Dianc i'r wlad. Rydyn ni'n chwilio am di, wedi bod yn chwilio'n hir. Ti hardd ymherfedd gwlad De Cymru, ond heb fod yn rhy remote. O fewn cyrraedd i Gaerfyrddin, gorsaf drên gyfleus, mewn pentre bywiog, siop a phost a thafarn, neuadd gymunedol brysur, bwriadw nid un rhan. Capel yn opsiynol, eglwys hynafol yn ddymunol, dim mynwent. A phwll hwyaid sy'n ffinio a Village Green. Joc. A bod yn fwy difrifol, rhaid cael access hawdd i'r M4, gwaith yn galw. Anghenraid arall, gardd sylweddol, a byddai ffinio ar 2 neu 4 erwn ddelfrydol. Mae'r menagery'n cynyddu. 2 geffyl, babis lamas, a bwriadw nes yn croeso i ddoncis ar ddisberod, a chadw moch a ieir a gafrod. A'r lleoliad, dim sŵn traffig, dim byd ond synau'r wlad. Byddai views to die for yn amheithyn, panorama coed a bryniau, a'r môr yn eisyn ar gacen. Bocs siocled o anghenion ar gyfer menter fawr. Gobeithio'r gorau felly, a dyma ddiolch am eich gwaith, gan edrych mlaen at weld eich dewis chi o dau, ac at ymddangos ar yr rhaglen, debyg iawn. Ie, ni sydd yma eto, yn cadw mewn cysylltiad, yn ôl y gofyn. Fe setlwyd yn ein cartre newydd, a diolch eto am eich cymorth, pob bocs wedi dicio gan gynnwys yr olygfa bell o'r môr. Dros y ffens sy'n amgylchynu'n stad, fel stadau pawb erbyn hyn. A phopeth wedi bod yn berffaith, a ninnau wrth ein bodd. Tan hunlle neithiwr. Cawsom gyngor i'w rannu, felly mor anodd, dyma drio gwneud. Drwy niwlen trwchus, roedd na gychod yn symud fel cysgodion dros y dŵr, cyn diflannu'r gilfach rhwng 2 glogwyn. Ymhen tipyn, dyma sylwi ar beth feddyliem oedd pennau morloen bobian yn y bai, nes i'r niwlen i llyncu nhw drachefn. Symudiad arall, ton, un ddi, yn llifo dros y clogwyn, gan droelli tuag ato ni dros odren ffridd. Heno o'n Caer, cliwn forthwylio, y ffens yn cael ei chodi'n uwch, gadarnach, a bydd gwifren bigog ar ei phen.